Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting 13 Dominggu ning karaniwan a panaun. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, i Among Arnie F. Serrano. Talakad ta pu para king nobena ning alang anggang saup. Indung alang using keka ke daralu, panaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa migbeitan at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu makitaplan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Maria, alang dungis, talangin mu na, mepili bayu ing pamaglalang, pandalang ta, gumpe laban king marok, ampon pamanatmu Siklaud ta pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binye na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili, karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekeng anak. Ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na, sabian tala pu ring kekatang kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan, maibug na keng misaldak kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ning kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mipanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, panalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing abat Banal a Espiritu, tairan ne't pasiknangan i Santo Papa Leo ka-14, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening mengatmu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibibie kami, e para karing sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi at asuyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming maging uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Lukluk ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Ating mikakapatad, ban katabe tayang matampang apagmasusyan ing banal a Eukaristia, aminan tala at sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mapad king hustisya at katuliran, at e king ain a durulukan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang nasa ring taung bisang magbayu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie sikanan a lub karing taung susuyu king Ginu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakaluluan me ing kekang balayan, at ikabus mu kami karing kekeng kasalanan. Ing malugud mung kapatawaran, papanatilian na ke sanang ligtas king parusang pangaintuliran mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Propeta Amos. Ing mayap, ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing marawak, ban e kayu mangamate. Kanita tune makiabe ya kekayu ing Ginung Dios a mayupaya, antimo ing papaniwala yu. Pikasaman yu ing marawak, at luguran yu ing mayap, at pagsikapan yung miral ing hustisya karing usgadu. Palamang-lamang malunus ya ing Ginu karing mitaga na ning bansang iti. Ngana pa ning Ginu, kasaman ku la ring kekong kapagmasusyan, relihiyosu, e ku na la apibata. E ku la pakundangan ding kekong ain a durulukan at ain a kakanan, at e ku la tatanggapan ding pepataba yung animal a daral yung anting ain ning kapasalamatan. Tuknangan yu na ing mangasigla yung pamagkanta, e ku na buring pakiramdaman ding kekayung alpa. Bagkus, ing paburen yung magus ing hustisya, anti ing danum king batis, at ing katuliran, anti king ilug a e kakati. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing ninumang mabibieng makatuliran kaku, tanggap yang kaligtasan. Ing ninumang mabibieng makatuliran kaku, tanggap yang kaligtasan. Balen ku, makiramdam ka, uling magsalita ku, Israel, laban keka, munye kung patutu, uling aku ing Dios, ing kekang Dios. Ing ninumang mabibieng makatuliran kaku, tanggap yang kaligtasan. E ra ka panyabianan, uli ra ring ain mu, ring ain a durulukan, a parati mung daraun kanaku. Ding kekang lalaking baka, e ku la kailangan, ni metung mang kambing king kekang kawan. Ing ninumang mabibieng makatuliran kaku, tanggap yang kaligtasan. Uling bandi ku la ngan ding lasip king kakewan, at ding libu-libung baka karing bunduk-bundukan. Balu ku la ngan ding ayup a susulapo at ing sablang mabibie king marangle bandi ku. Ing ninumang mabibieng makatuliran kaku, tanggap yang kaligtasan. Nung danupan ku man keka, e ku sabian, uling ing yatu at ing sabla keting yatu kaku ngan. Mamangan ku waring karni da ring toro a miminum karing daya da ring kambing mu. Ing ninumang mabibieng makatuliran kaku, tanggap yang kaligtasan. Dapot ngana ning Dios king darapat dewakan, nanung matulid yung manggit karing kakung kautusan? Ala kayung matulid, ban ing kasunduan kekayu yang pibandian, uling kekayu yang tatanggian ing itulid ke ing kekayung dalan at sakwil pati kakung kautusan. Ing ninumang mabibieng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Alleluia. Alleluia. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miras i Jesus king teritoryu ning Gadara, king kangatba nang pampang ning dayat malat. Selubungan de ring adua kataung melibat karin lukib a pipangutkutan. Ding taung deti, liban da lang demonyu at tutu lang mapagsik. Nya ninuman alang mangangas dumalan karin. Kabud-abud ngarang kinulisak, "Anak ning Dios, bakit pakialaman mu kami? Dinatang ka wari keti, ba mu keng pasakitan e pa man miras ing mituldung panaun?" King e masyadung makarayu karin, ating dakal a babing manyibsiban. Pekisabi ra ding demonyu kang Jesus, "Nung palakwan mu kami, paluban mu na kami mu karing babing manyibsiban." "Sulung, lungub kayu karela," nganang Jesus. At dinwal la, at dinub karing babi. Ing mabilug a kawan, milayi ya king bangin, menganabu la king dayat malat, at mengalumud la. Ding lalaking magbante karing babi, milayi lang meko, at minuli la king balen. Karin da pemalita ing sablang milyari, pati na ing milyari karing aduang liban da ring demonyu. Dinwal la ngan ding memalen, bareng salubungan i Jesus. Panakit da kaya, pekisabi rang mayap ing mako ya sa king karelang lugal. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning. Dito raw po makikita yung humor ng Panginoon. Meron siyang humor. Kasi nung makiusap daw yung mga demonyo, kung sakaling palayasin niya sila, eh kung pwede, pasok na lang sila sa mga baboy, no? Kaya ang mabilis na sagot ng Panginoon, "Di, sige, di pasok kayo sa mga baboy," no? Alam niyo, kaya nasabi ng Panginoong sa baboy na lang sila, baboy na lang ang saniban nila, no? Yan, saniban. Kasi wala namang kwenta sa mga Hudyo yung mga baboy. Hindi sila kumakain ng baboy, no? Hindi sila kumakain ng baboy. Kaya kung mawala yung mga baboy nila, well, so what? Wala, hindi naman sila kapaki-pakinabang sa mga Hudyo, no? Kaya okay lang na kahit mamatay yung mga baboy, na wala silang halaga sa kulturang Hudyo. Pero alam po natin itong nangyari, no? Eh, nung Mabalita ng may-ari at saka yung mga tao na dito sa bayan ng kamatayan ng maraming baboy, pinalayas, pinaalis ang Panginoon doon. No, kasi nga namatay yung kanilang mga alagang baboy, no. At siguro kung sa panahong ito, ginawa ng Panginoon yan, baka madadali siya sa mga animal rights, no? Kasi hinayaan niyang mamatay yung mga baboy. Baka huliin siya ng mga protector ng animal rights, no? Pero ano nga bang mas malalim na kahulugan nito, no? Ay, background nga pala, background. Ito pong Gadara ay isang lugar ng mga pagano. So, it is not a Jewish place. Kaya may mga baboy. Kasi yung mga Hudyo, hindi naman kumakain nga ng baboy. Kaya hindi sila nag-aalaga ng baboy. Para sa kanila, marumi ang baboy. Kaya itong lugar na ito ay lugar ng mga pagano na kumakain ng baboy at mayroon silang mga livestock na mga baboy. Ito'y kanila ring mga hanapbuhay, no? Pero dito nga ang nangyari, yung sa mga baboy, sumanib yung mga demonyo na tumakbong pababa, o, sa bangin, no? Kaya namatay sila, no? At ang nakakalungkot dito, eh, dahil lang namatay yung mga maraming baboy, eh, pinaalis ang Panginoon sa lugar. Hindi nila nakita at napansin ang mas mahalagang nagawa ng Panginoon, yung gumaling yung dalawang sinasaniban ng demonyo. Para bagang mas mahalaga sa mga tao dito yung economic progress, yung economic na kita, kaysa sa spiritual welfare ng kanilang mga kababayan, lalo yung dalawang tao dito. Na magandang pagnilayan po natin na kung minsan, eh, ganun din tayo. Mas inuna natin yung economic progress kaysa sa spiritual welfare, no? Parang out of this world pag ang pinag-uusapan, eh, spirituality, no? Kabutihang loob, kagandahang loob. Inuuna natin yung kabuhayan. Though, hindi naman, wala namang masamang maghanapbuhay. Pero kung kapalit ng spiritual welfare, eh, dapat alam nating alin ang mas matimbang, ang spiritual welfare, no? Or pwede rin po nating ilagay dito na yung kapakanan ng nakakarami, no, kaysa sa pansariling kapakanan lamang, no? Halimbawa, yung usapin po ngayon diyan sa may Nueva Ecija or Cabanatuan, no? Hinahabla yung kanilang obispo kasi nakikipaglaban siya para sa kalikasan, no? Para sa environment, no? Meron kung minsan mas ganun, eh, na meron kasing kumikita sa mga bundok, sa kalikasan, no? Eh, kikita nga sila, marami namang mapeperwisyo mga kababayan, no? Inuuna yung personal or vested interest kaysa sa mas makakabuti sa nakakarami, no? No? So, ito pong eksenang ito, eh, pwede nating i-apply sa lahat ng mga bagay-bagay na hindi natin nakikita yung tunay na mas importante at mahalaga, na mas inuna natin yung material, financial, kaysa pangkalahatang kabutihan ng buhay ng tao, no? Yung nakikipaglaban sa tunay na karapatan, kapakanan ng tao, eh, sila pa yung, ayan, naisasantabi at sila pa yung kung minsan nagiging mali, no? At pinapahirapan, no? Tulad dito, ang Panginoon, eh, pinalayas siya sa lugar na ito. At yan po yung nakakalungkot kung minsan, no? Kung Kung sino yung mga tumatayo para sa kapakanan ng nakakarami, sa tunay na kapakanan ng tao, eh, sila pa kung minsan ang minamaliit o kaya minamaltrato ng ating bayan. Kung ganyan ang direksyon ng buhay natin sa mundo, ika nga, saan ba patungo ang mundo, no? Saan ba patungo ang ating bayan? Na, at ito po isang malaking dapat itanong natin sa ating sarili. Kung sinong naninindigan sa ikabubuti ng nakakarami, sa kapakanan ng nakakarami, sa tunay na kapakanan ng tao, na kung di natin susuportahan yung mga ganyan, no, baka pupulutin na lang tayo sa kangkong, ika nga, no? Kaya dalangin po natin, eh, sana'y tayo, ang tao ay makita ang tunay na mahalaga sa buhay at ito yung kanyang bigyan ng kahalagahan, no? Pagdasal natin yung mga namumuno natin kasi sila ang una dapat makakita nung tunay na dapat ikabubuti ng kanilang sinasakupan. At dun dalhin ang kanilang bayan. Nawa'y hindi sila masilaw sa pera, sa karangyaan, sa kayamanan, kundi ang maging laman ng kanilang puso at kalooban, isip, ay yung makita nila yung tunay na kabutihan at ito yung pairal nila at tuparin nila sa kanilang buhay. Amen. Amen. At wala po tayong Prayers of the Faithful, so mamaya tuloy natin sa nobena ng Perpetual Help. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting sakripisyu ning kapurian at kapayapan, mitmung pakalulu mu keng linisan karing kekaming kasalanan, at panimunan mu ing nasa ning kekeng pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu. Itas yu la reng pusu yu. Atas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng angga dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king amayan talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panayan a pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisan metungan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimu. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Peace with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sa kasming amanu mu, kumayap na ku. Panalangin a kapasalamatan, talakad tamu pu. Itamu ngan, Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at lain keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning kayang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagdubina mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, at kapasalamatan, angga king alang angga. Panalangin para karing masakit, itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, piaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ing kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing detasang ating kaparandaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili. Ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan deting kalam a kekaming pisulu-sulu, patawaran mu ring kekeng kasalanan. Saupan mu kaming miwas kareti king paintungul, at busan mung apagsilbian da ka king mabilug ming pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana, luguran taya ing Suyuan ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap pu at gandang araw, marami pong salamat.